ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯁꯥꯄꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒ ꯐꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯅ ꯁꯨꯅ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ "ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ, ꯈꯨꯖꯤꯟꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯛꯇꯣꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯁꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯧꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ?" "ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇꯒꯤ ꯐꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯨꯔꯤꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯩꯁꯨ, ꯉꯁꯥꯏꯅꯕꯨꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯧꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ." "ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯐꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯁꯤꯃꯅꯦ ꯂꯥꯛꯈꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯁꯨꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯇꯥ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯅꯦ ꯁꯝꯇꯨ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯥꯅꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯂꯪ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯕꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯣꯛ, ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯣꯛ, ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯕ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯠꯄꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯝ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯐꯩꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯇꯥ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ." "ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯁꯦ, ꯑꯩ ꯐꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯎꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯥꯏꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯊꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯕ, ꯀꯨꯆꯨꯒꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯠ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯗ, ꯈꯨꯠꯀꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯐꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯁꯤꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯣꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯅꯥ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯀꯨꯆꯨꯁꯦ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏ, "ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯊꯪꯂꯦꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ꯫ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯎꯅꯕꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯎꯅꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ." "ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯛꯇꯣꯏ ꯂꯩꯔꯁꯤꯕꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕꯨꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ." "ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ?" "ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯏꯇꯥ, ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯀꯧꯏ." "ꯑꯣ, ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯔꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩ. ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯦꯕ." "ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ. ꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ,
Itatombi tu ada aigi tau tambada sidoribi se amuk lai to pura angau bini se aina ne samkakani masu ekta kai aina phane angau masu leridana masu ekta angang balai aini sing sopa thoe masu ekta thorakani aina na somsile masu manaba masem lagane hekta silagani aina no sauningdana kokse lu kok thuktuini masu kok priyenge duka kaino khangdeba hainadaba myawsilebi italingjak haigumdana liklase nangina tawda tamduna do lay kaigino khangde marup oirasu magise mawusal sepamdi tawri magise kainomni koita hainarengai liklasu sanatombi amadi lingjel leiba ubada sangsilaktuna hai ita sanatombi ita lingjel phi suramliro noibo lingjelna au ita phi suramini nangsu suge hairo o aidi suroida ado ita lingjel nang khundona leiba ita leimagi luhongbada kari masugi phi phanik setoino ita likla ai khangdeda araiba ma adum seselani aidi haima ado araibado kainoba nangna sege khanbadubu kaigi khangjino masudo hairo magisa amu aigi tau tamdoi tawri orini masidi ame haijilage khangni ita likla aidi tandan masu oina setlani khara pan masudo setke haidana kusu kase loklinita nungsada gamta thokje ai ngasitabu phise imana surso haidana thorakpai wanida ha tandan masu setkani haiba o mana tandan setladi aisu tandan set patare dudi thoisinana italikla nangsu tandan masu setoira dudi ha kaino setlohe aidi atopa masu ni setkani sum hangmani liklagi wakhal khangma ngamlaba lingjel sanatombi da mamai leisinduna nasun pikna hai ita tombi liklase ita laimagi lomba numitta tandan masugi piban hek silakjaba aina se laimai da kiet giek mitau tambi ni masi haiduna lingjel puk hawgatlaga amuk haire ita tombi ngyak su pothare ado matam thengki da bani lao phisu baloisilase ita likla nangsu ising soktoi natro sokluro lao au hoi ita ita thoisna lao ising soklasi haiduna makhoi ani su ising adu soklaga hankirami mathangi namitni lingjel amadi sanatombi haina kibagum kaithelda langlei basatlammi makhoi ani danglei baloiduna mayumda halakpada lamjing masu lingjel gi thongal aduda leirambadu hek thengnarami lamjing ma leiba ubada lingjel su harangna sangsinduna hai ta lamjing ba kaino itha thajadan leiramina lingjel aisu nangmu ngairamini si nangi seltra pubudo adu singi dawbani tangkhai madi koni singagi adu khayengse ekhoi ni amukta su una sai gi dawbani ha asengbaro kaida una sai no talamse apat mapanda ine khambinane leba hawai hengan yonbado adu saminarusi ekhoi ni koimina da basu kuire haidi ba haini aidi khoyai chalusi talamse ado aigi ta siga lakminagi tu magi maming sanatombi kawbani talamjing khangnawo aigi ta siga o adudi sanatombi nang soyen khoi lingjelga puna lakminaro ko hoi yai talamjing fare adudi lingjel enga sigidi amu hantrage nang shumne jango ko hayeng thingnarase ai sali au hoi talamjing sumle hore ko haiduna lamjing buzatkrabada sanatombi wakhalama sum khanduna hai ita lingjel nangi talamjing basibo aibo kadai dano mu ukhrabagum tawida asibo aibo nongma likla gori sanauba nupado mantrida ha ita tombi kaida ukshi ita likla gadi madi kamdona oiramuida ita lingjel ai ningsingbu thokchi adubu ukhrabagum di tawida ita tombi sakmana bu ubu oirini dinangna pharisi adu khalurano ado aikhoi hayeng haingan chabado chamina sikoita hoi chasi talingjel lao dudi aikhoi ni na kaithel de leirakpa napu singju se sathok lurasi lao haiduna makhoi ani harau harau sangki asumna mathangi numitta sanatombi amadi lingjel lamjing baga unaba patpan tamna laklammi makhoi nupi ani na lapna laklibada ubada lamjing bagi matau thebona hai itau lamjing ba nangi nupi kaya subinu khangdabise tu ada lai to mama nabire kaino masak phajabim su yawrine asimudi ai sen birui to itau thebo nang sina nupi im to ubiyade
ꯀꯣꯏꯗꯧꯒꯤꯗ ꯇꯧ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯖꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯌꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯇꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯣꯏꯅꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯉꯥꯛꯂꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯧꯊꯦꯕꯣ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯍꯦ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯔꯤ ꯇꯧꯊꯦꯕꯣ ꯂꯥꯡꯉ ꯃꯩꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯇꯥꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏ ꯀꯣꯛꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯦꯕꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯍꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯂ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯊꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤꯒꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯖꯤꯡ ꯍꯧꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯂꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯏꯁ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯎꯔꯨꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁ ꯇꯥꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯩꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯊꯥꯖꯩꯗ ꯇꯥꯂꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯦꯕꯣ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯀꯥꯗꯨ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ ꯑꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯁꯨ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯖꯔꯅꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯅꯆꯜꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯜ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯦꯕꯣ ꯀꯧꯋꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕꯨꯅꯦ ꯊꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯊꯦꯕꯣꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥ ꯊꯦꯕꯣ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯀꯧꯒꯦꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯧꯒꯦꯔꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯈꯝꯕꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅꯃꯥꯏ ꯆꯥꯖꯔꯁꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯊꯦꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯈꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯈꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯕꯧ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯇꯝꯂꯛꯀꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯊꯦꯕꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯣꯞꯄ꯭ꯔꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯅꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯔꯜ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯊꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯨꯒ ꯎꯅꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯧꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯀꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ
ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯇꯧꯗ ꯇꯝꯕꯅ ꯃꯊꯧ ꯁꯤꯟꯖꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯣꯡꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯂꯟꯊꯖꯕꯅꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯈꯟꯖꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯣꯡꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯤꯅꯣꯍꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯏꯗ ꯐꯖꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯏꯕꯣ ꯍꯣꯏꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯂꯩꯇꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯈꯔ ꯁꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯎꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯎꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔോ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯇꯣꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯈꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯄꯤꯕꯥꯇꯣꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯐꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯩꯃ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯗꯦ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯒꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯆꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯕ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯆꯜ ꯂꯩꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯀꯅꯥꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯥꯒ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤꯇꯧ ꯇꯝꯒꯗꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯗꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯐꯅꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥ ꯀꯨꯆꯨꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯈꯔꯒ ꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨ ꯁꯦꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯠꯂꯤꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯇꯅꯅꯦ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯃꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯋꯦꯃꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯧꯕ ꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ
Imagi likla nangbu tadan masudu nataba ma setluda. Nata thuisnana lay masu setli sumaina nangsu phajaba setloimi. Haibu yeng mangamdremi as maida. Ima yare wa yamna pepa nganglanu kadai sengawdu pirose ai thengi. Ita thoi chalasila. Haiduna makoini thorakpada lamjingbasu magi matau theboga ngaidra leirami. Liklaga pi phanik masudu ubuda thebo khangpre khangduna hai. Kari mitai amam loknung da tandan pari tawrisi daw lamjingba nang nubi kya subunu khangdabi sisu masigi masusi natradi siningai letrabizala kaino dawna thikre. Lamjingba masu likla ubada masadu khangtan hek tanthare. Hainadaba mityeng ama yengduna hai. Karino ma tawrisiba aigi nupini kaina haido ikai mawsile wai thimanjre tayuse nahan khaidagi ngasina moyan thijalamsi kaino misiba aduni mi taw lamjingba nangba migi nupidi luhong musalamdaise yam phajei hainai ado nangi nupisidi yam thiraga tholai mabu sumaina dam thibro khangdredi taw thebo sumaina thini khangambadi ai lakjaramoidoni. Hainaringai likla harau harau noktuna lamjingbagi manakta sangsilaktuna hai. Ibo ai loire tu ai pi paneksa phajabra. Thebo liklabu munna yengduna wakhalda khali. Phajari bem muga tindu hek malena ti khuthi siga phajabiga sung sari. Lamjingbana phajare yengbai pen banaitri tinbirege law phajamandana nupana kiraga sengkhrani na. Ha kai hai baibo. Oyam phajai nupana phakini tinbige law haiba. Haiduna liklabu luhongpham tamna thilakpada lamjingba lingjelga sanatombiga lairibadu uraklami. Lingjel mabu ubada lamjingbadi likla yaure haiba kauthoktuna mamit kupta yengli. Haksangdana tabara angang masugi inapi khwangda angang masugi mayek naiba phane. Sangla samlang masu zum taduna ningol magi leiting oidari. Narumdasu sana masugi sanarina sum ama theli. Mataroi sanatombiga punna phamdon leiribadu ubada lamjingba wakhalda khali. Lingjel sun thinjaramdoni odokna phajagre tawrisi pamui eseida masigi likla haibi angang sabi manbisida loi manghali. Nupa matana lingjelda mityeng thamba nate mitau tamganbi likla masu manatondu phi kamkhai lingjelda sauna yengli wakhalda su khali. Aibuna tanan su setlalaga mana angangba phajaba chuga setla leiramba ai ne khoidau yam sawning ka duri ai masi changsilaga ne hadokba machinna thiradana tanan machu setni kaina ayam sawningida. Asumna liklana sauna leplibasida sanatombina uraduna nokmi lingjelda onsinduna hai. Ita lingjel yengutu midau tambisia awaiki tanan masuga setlaga laido. Ai sireda nang naiba sumida. Ha kaino haima aina haidai ta tumbi migi matauda tama leibane haiba. Masya makokra sakpa zala khangde phajare hausikti. Migi matau yam tamning khodana nang ita lingjel kaino nangi ta lamjingbasina liklagi manakta lepamisina masu luhongba lai zala khangdi ita luhongba lakpadi mande magi pijose kaino madi maphamsida kaidoramiba haiduna mamai leithoklubadadi lamjingba mafam adudagi sathirami. Thebo matomta ngairamle. Thebo masu sanatombibu yengduna tuminnoksai. Sanatombi sidi phajare asangma masugi phi phanega setpasidi hoima ngaure khupaja sade masidi lemna thaba yatri ayimtu ayhauruki. Haidro leiringai somdana likla kapteda khakli thoisnada onsinduna hai. Ita thoi ai yumda lagane phise hongludati yar aisu angang masugi phi phani seluke luhongpham sida aina khwaidagi thirida mi loina aibu yenglaga noknareba ahinta phi hongluki. Ita likla nangbu ngawraba yare ngasigi dudu set nangna phi honglaga amuk lakpadane luhongba loirani migi matau tamdana nangna adugi masudi setlaga nasaini imana atop masu selu haibadadi nangni yade tawriba. Ha aibu asido thiraga leiba taribo ai masigi lingjel haibi sigi matau kana tamkhraro ai chopi ta ngasigi ikaibana suloi. Ho aduni hayeng makai migi matau tamgano nasagi oi wakhalonsu khanba tam nang sidita. Asumna laimagi luhongbasu loisinki. Mathangi numitni lamjingba
ngarang Lingzilgi maithong urubadagi mapukning oladuna liklaga lapthoknarage khalakla mali mabu mayumdagi kautoktuna unaduna hai. Likla, akhoi ani ngasidagi lapthoknarasi. Ai Lingzilbu thamoi sena nusi. Aina nanga khangnabadi nusiba nate. Chumnagi nangna ipamjaba kalakpado adu khaktani. Marise ai kuina maka sangtharagi lepni nangai bo arong no. Ha, ibong kaino nangna haidubo. Lingzilga ai ke khangnabadagi ibongdi aiga su nusinaraga. Yaro, madu yaro ibong. Aidi ibongbu thamoi sena nusiribo. Aibu thadokpigi khanbigano. Likla, nangse kalakhamad yam sabu nupini. Mina ningtib uraga nangna kalai. Lingzilgi nungayba punsi uraga nangna nathawa magum tugaina bhonai. Adubu Lingzildi awaba taabdi lardana. Nangna sana sabu awabo indum pizare haibadi nang khangte. Migu punsida adu kalakbu nupi. Nangbu aigi nupi uni kamain oiduino. Ai nanga loina ningtri. Ibong adumaya ibigano. Ai ibong kaina bangam loi ibong. Asumna makoi anina wari sanaribasi Sanatombina loinamak tarami. Hainaribu wahi asi tabada angagbaga loinana Lingzilgi manakta chelaktu na haire. Ita Lingzil, ita, nang mukaida laigi ita. Ita Tombi kay leirabagi nang nadukana kauridubo. Ita Lingzil, nang kinupado magi oirami ita. Kaino ita Tombi nang narisibo ay wakal tadri. May chum na hayusi. Ita Lingzil, nangi talamzingbaga liklagado koy narami ita. Likladi nangi putsi kalagpada na tana nangi nungsibasu mungi haina mano hotnarita. Ha, kaino ita Lingzil nang naribasibo asengbaro. As, ay hinupado magi oirami haiba. Hoita, makoy niya hauzik wari sanauribani nang tazadraga yengulawita. Haidun Lingzilbu Sanatombina lamzingba madi liklana unariba pukri mapaldu tamna buduna lai. Aniduna sanaribu waridu tarang matung Lingzil maithongda awaw masak ama utta nukmi sangsinduna hai. Ay hinupa nangdi migi oiramlaba ko. Ay hitasababu aduklaina manghalaba. Kangaudan Lingzilgi khonjel asi tabada lamjingba angakbaga loinana Lingzilda yengduna hai. Lingzil nang mafamsida. Ta lamjingba aina mafamsi leirambada nangna duk akiba phawribado nasana aranma thabama tawre haibase nang yazare natra. Nate Lingzil nangna khalibdo onari. Nang gaiga nusine khangbadagi masigi likla haibi nangodi yam kalakpisina aibu magi longnam langda thunama thoranglakpani. Aidi maga nusina kipsu leite Lingzil. Masida Lingzil lamjingbagi mamai aduda kanghauda kupakna tharaklami. Pira thanglami luwanina mabu mamit kupta yengduna hai. He, wa makham tarakano. Nasaga yaba yauda mi amana nangi thamo hekta lawba yabra. Nasakna tokpase haiduna nangna khangadaba nupi kanabu leiribage. Pumnamak ase khangna ai nasana nasagi asoibado semdoksanuko haiduna ai tumi leirikibani. Nangna liklabu khannabu oirabadi karigi maga koiba chapminari. Karigi luhongpham tamna mabu thilakpado. Karigi maga ngasi asikpasida unaramlibado. Sakfasaba nangdi mapu pande. Nangdi mayamgi mit harau ya harau matam lenphamni. Nangi arepadi napunsigisu leiroi. Aina thamoi asuk sengna nangbu khanjaraga nangnadi aigi thasababu kaisu khanda manghanba. Nangdi nanggumu nupisigane atum thungnaba oyo. Lingzil aina phamda yare nangi lal haiba wahaido ai taba lakpa nate. Nangboina chingnarak matam koirabani aduga ita likla marupni hairaga nangdi iphamda kangkada kunbi lindu oiramni. Adubu thagatsari nangboina puksil sengdaba nupase nangna aigi phamdagi hubibagi. Thamoi moiba manaba nakhoyinine punsi lei punsemduna thongaina hingminaro. Ngasidagi aigi phamda amoni yelakano ita Tombi chasilao. Haiduna Lingzil Sanatombbu puduna satkirami. Wahai asibu umarum amada laisinduna taraga leiram pibaton madi mapu mabu thagatpa phongdok liboi momon khajik noi. Asumna Lingzil lamjingbaga kainakhrabasu haukhra matam kaya ningsingduna wakhal wana leirami.
Turel mapal aduda madom tumin phamduna aruba turelgi isingbu yenglingai Pibatonsu tapna phamtharaktuna hai. Lingjel, kaidoromino nangbo? Lingjel mamitagi mapidu sa taythoktuna nokmi wada basaduna khumlei. Ibong Piba, sum ngayag hangsit langambanida. Pairen thasida hangsit langiba. Korong may sakhang manate, tamoy may sakhang mani. Aduna pairen tha oirabaso. Aying mapam thirakbani ibo. Adudi ayingbo mapam panglabro? Phangde. Thiring asiso. Matam changkhina thibada. Ay takbiyuro nanggi mapamda Lingjel. Ibong Pibana khanglabadi takpiyo. Yam lapna chatrasu yanida. Nanakta yam nakna lei. Ha, kadaida? Aduburo aygi ahangba thamoyse. Ibong, nang asiso. Chumi, Lingjel, asengba nuksibadi mikuk kharada mahut singi yadabani. Nangbudi aina thamoy sengna nungsijarubana ngasisu ai nanggidamakta lepli. Khudaiba iba singna hainabadai thamoydi mi amadagi hena hapasande haina mado achumbani aigi famda thoklari. Ibong, ay nungsibasi kiri. Ayamok tamoy kainingtre. Aibu nuksibiradu Lingjel, adubu nanggi thamoydo themsinbagi ayabado madumatang ipamda pibiyo. Ibong Pibaton, ay sunangbo. Yari Lingjel, pakumdo nanggiduna ay yepenbo oijarage. Nanggi thamoydo aina themsingani amukha na kahaloy. Punsigi ahanbo oina napamda wasakli aina. Aina maram oiraga nanggi mitagi pimarik ang pawtahaloy. Ibong, asumna Lingjel amadi Pibaton na lapna wari sanaribasi yengduna tebona hai. Yanagramali, tukminagrido, sana tumi. Tadebo, nang sunya, nang ginataw mi patadumay na tawbra khangti. Lingjelda, nang natalam zingbagi aroy magpumbado, haidoy haisya, ay ngon na paw haideba na. Apangbi, nangon na loy haido di kumay kamay nungay ni. Aduna haidok pa yadi. Yam haibra ba nangsin? Ha, kumay sana ba yam haibra ba? Oh, karay zay. Adudi, nasamsya, pwede patari na. Hey, Jabi, taong na nang mo. Taong nai hairaga. Asum na Lingjel, Pibaton ki aseng mathamoy nung dalay sa duna, tebo, sanato misu thong na duna, nungay na lay kirami.